Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Khe bo video le nrao lai thanngnai video rao pho no nuhlai nuhpai nang khna ye ma choung ou, khe arphuh no tini nrao no ang tre waiha bai channel ni khe ye sa ye siri ni mchu phi ou. Khe abo khe tma hing khe, bo tal ni lai thanngnai nougkha sal sningma July yo, arphuh wo chini bromnang sir Pramod Reang chini MLA, bung keha chini jati ni baoh ye ba chini dopha ni baoh ye bari khe nangmo kau no bung keha assembly hall wo bung khorang tuisamo no khakchangmo ni baoh panda wo khe ye nrao no ang bo video wo sisa siri ni mchu phi mi se. Khe nrao no ang tini bo video wo sapai khnari nai, khe bung kau samo rao pho no nrao no ang abo proof pho no phnuh ye ri nai. Khe bo khe tma ni baoh panda wo bo video ma snam hing khe, boro khe chung achaimo sal ni ching la sing ye tini ni jora pho chung nai ye nai ha sing khe, bini khui ye keha pho abo dei khe ye khorang tuisanai kroi khou jati ni baoh panda wo nangmo. Abo khe tma hing khe chini Kaubru, chini mma ni kau. Abo no tui ye bung lai thanngnai 7 July, bo July tal ni 7 July 2023 yo bung khorang tuisa ha. Kaubru recognition ba Kaubru no chung pho maiphuh ni nang ou. Chini lekha snung ye tongnai student rao pho tre kaham khe ye brao pho snungmai nai ni baoh panda wo, sasaoh ni mma ni kau no pauphlai ya khe tongmai nai ni baoh panda wo, chung chini Kaubru chini mma ni kau no nang ou hing ye bung keha assembly hall wo sa ou, lai thanngnai 7 July 2023 yo. Khe abo no taoh bo buskang phainai 13 July 2023, bo tal ni, bo July tal ni nougkha sal chithamma wo khe bung arphuh kau saruhmo, arphuh bung khorang tuisaruhmo ni reply mainai 13 July 2023 yo. Akhe tre boro wo chung bung no bkha wo phaing ri ni nangmo le, chung bini sahka wo chung bung bai ba se thanng ye, je thing yo buktui yo bung thanng hing bung bai ba se ruhphreh ye bung no kau kaham saphi mai ya, khakchangmo kau saphi mai ya ongphi ye tong pho, chung je thing tong pho, chung nouh wo tong pho, social media dei pho chung nuhsao ye tong ha sing khe comments kaham kaham dei khe ye bung no bkha wo phaing rimo, abo kau rao sakhruhlai nai ni baoh panda wo khe se nrao joto no pho siri mchu phi ou. Akhe tre nrao brao joto pho no bo video no nrao nuhsao ye tong ha sing khe, ba bo aini channel dei ya pho no tre tre ni channel dei yo pho nrao nuhsao ye tong ha sing khe, nrao comments kaham khe ye khakchangmo kau rao pho nrao salai di. Akhe abo thaoh ya mani tre chung chini janja ni bkha wo pho chini mma ni kau no mai yag nai ni baoh panda wo, Kaubru no chung recognize khe yag nai ni baoh panda wo khe ye chini bkha bsing yo pho uaingsouhma saingkhruhlai ha sing khe chung bari khe hamma no hing ye ma choung ou. Khe taoh nrao bung kau samo video clip pho no sisa khna ye nai di. Khe nrao abo khna nai di. এখন আমি মাননীয় সদস্য শ্রী প্রমোদ রিয়াং কর্তৃক আনীত রেফারেন্স বিলের বিষয়বস্তু সভা হতে অনুরোধ করছি। মাননীয় সদস্য বিষয়বস্তু উত্থাপন করবেন। আমার বিষয় হচ্ছে, sir, regarding recognition of Kaubru language syllabus in the government school of Tripura for the interest of Bru speaking student in Tripura. আমি শিক্ষা দপ্তরের ভারপ্রাপ্ত মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়কে এই বিষয়ে বিবৃতি প্রদানের জন্য অনুরোধ করছি। যদি তিনি আজ বিবৃতি দিতে অপারগ হন, তাহলে পরবর্তীতে তারিখ জানাবেন। মাননীয় অধ্যক্ষ মহোদয়, এই রেফারেন্স নোটিশটিও আমি আগামী 13ই জুলাই এই হাউসে বিবৃতি প্রদান করব। Khe bo khe bung lai thanngnai 7 July 2023 ba July tal ni nougkha sal sningma wo bung kau samo se assembly hall wo Kaubru recognition ni baoh panda wo chung demand khe ou hing ye bung chung saing ou hing ye bung keha khorang tuisaruhmo se. Khe abo ni reply 13 July yo tai pho ang nrao no sapai rimo dei taoh bo phainai tre nougkha sal ni saltham tong se ou. Arphuh wo abo ni reply mainai brao ni dol je assembly hall wo brekhe chounglai ye sorkar rao brekhe chounglai phi, akhe abo no spo spo le support khe phi tong, spo spo le nangkhruh phi tong, abo joto suh chounglai srao ye paha chounglai paimo ni yakgu wo 13 July yo khe abo ni reply mai yag naima ba abo ni kau pherao no mai yag naima ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo bo no chung joto pho asamo, akhe ang pho no asa ou, khe nrao joto pho no asa ye tong khna. Chini mma ni kau no mai ha sing khe chini baoh panda wo tre hammo tong ou hing ye chung joto si ye tongmo dei. Chung chini bromnang MLA Pramod Reang ba Tagol Kuram ni sahka wo chung joto bkha wo phaing rilai na, chini bkha bsing bai khe bung no chung khakchangmo kau salai na. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto pho bo video no nuhsao ye tong khe nrao pho bini sahka wo uaingsouhma saingkhruhlai di, kaham khe ye tre buskang wo jati ni baoh panda wo samung kaham tangmai nai ni baoh panda wo. Khe tini le basuh sa ye no video kathaoh ri nai ha, khe nrao bo video no tui ye tma hing ye choung, akhe brekhe ye ma tong ya ha nrao janja ni choungmo nrao comments dei khe ye siri di, khe chung chih malai phi na tre buskang video, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo chih kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.